Halo, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan aku, Algi. Di video kali ini, aku bakalan ngasih tahu cara ngekstra 35 sound effect yang ada di video aku sebelumnya. Video ini cocok banget buat kamu yang lagi cari-cari sound effect untuk pembuatan video kamu. Sebelum aku kasih tahu, aku bakalan jelasin apa itu sound effect buat kamu yang belum tahu. Sound effect dalam bahasa Indonesianya berarti efek suara, yaitu suara yang dibuat atau ditingkatkan secara buatan. Oke, sebelum aku kasih tahu caranya, seperti biasa jangan lupa like and subscribe channel ini biar berkembang. Kalian bisa download 35 sound effect-nya di link video aku ini, atau buat kalian yang ingin tahu 35 sound effect-nya itu apa saja, kalian bisa lihat video aku sebelumnya. Jika sudah di-download, file sound effect-nya itu masih berbentuk zip. Jadi kalian harus mengekstranya terlebih dahulu. Berikut cara pengekstraannya. Kamu harus mempunyai aplikasi JR Zipper atau bisa download aplikasinya di deskripsi. Kamu buka JR Zipper, kamu cari file sound effect yang kamu download tadi. Lanjut, kamu klik sound effect yang berbentuk zip. Kamu pilih ekstra di sini. Setelah selesai, kamu lihat file 35 sound effect-nya. Maka sound effect yang di video aku sebelumnya sudah bisa kamu dengarkan. Oke, sekian video aku. Jika menurut kamu video ini bagus, silakan like and subscribe. Tapi aku rasa video ini belum sebagus video kalian. Aku Algi, sampai jumpa di video berikutnya.